Kalau emang ini radio, ini cuman ini memang gelombangnya agak meningkat. Dia ini yang dandanin orang pendatang, Pak, bukannya dia. Tadi kan yang berantakin si Malik. Yang berantakinnya nggak bisa, nyetelnya nggak bisa. Jadi yang nyetel ini siapa? Orang lain pendatang, Pak. Orang lain, Pak. Si Jejen, mertua saya ke desa yang dandanin. Ya, apa dia ngomong? Yang 97.000? Assalamualaikum. Saya mau guru minta Ini kan. Suratnya. Ayo, ayo, Di rumah ditanyain. Ayo, Gua ntar gua ke sono, lu kemana lagi? Ayo. Ini siapa? Ini Pak, ini. Oh, Pak Lurah. Pak Lurah. Ini Yang dandanin radio dia, Pak. Dandanin dia nih, Pak. Ini Ini orang.